Halleluiah. Lungdam a ngei tuni in ah Pasian kammal pulak thei dingin hun nuam hong pia biak Pasian in ah minthanna le pahtawina tang masa ta hen. Tuni in ah kong pulak nop in ah ka lungsim ah om le tulai in ah khun paizia khet ciang, hih ka lungsim ah om ahih manin ah hih thu ngen nuam ing. Mawhmaisakna, forgiveness. Hi in ah mawhmaisakna cih pen mi khempeuh in mawhmaisak nuam, kei zong mawhmaisak nuam, a yang hi thei lo. Mate, hi in ah zani cell group a tawmcik ngen ing in ah mawhmaisakna pen bang hun ah hong tung hiam cih ciang, cih leh Kha Siangtho tawh i kidim ciang. Kha Siangtho pen Jesu Gumpa Topa a sangte khempeuh tungah Kha Siangtho tawh hong kiciamteh hi. Ahi zongin ah hong kiciapteh hang mi mawhna pen i maisak zawh vet lo mai ve. A hang pen bang hiam cih leh Kha Siangtho tawh i kidim loh man na hi. Lai Siangtho ah mun tampi om in ah tuate tawh enkak kawm in ah leitung i nuntak zia, koici leng ei zong mi mawhna bangci maisak thei ding cih ngen to nuam hang. Hi in ah Lai Siangtho khat sim phot ni maw? Khat le nih ci ni. Efesa a lian 5 a neu 18. Zu in mi siasak thei ahih manin zu ne kei unla Kha Siangtho tawh kidim zaw un. Amen. Johan masa a lian 1 a neu 9. Ahi zongin Pasian kiangah i mawhnate va pulak lehang amah citakin thuman ahih manin i mawhnate hong maisakin i hoih lohnate khempeuh hong siangsak ding hi. Amen. Efesa lian 4 neu 32. Khat le khat kihehpihin lungsim nem tawh na kiho zaw unla, Khrist hangin Pasian in note mawhna hong maisak mah bangin note khat le khat na mawhna uh na kimaisak un. Hi in ah hih teng zong kicing mahmah khin ci ni maw? Hi in ah a dihkah in ah tulaitak a paw mahmah mete, Charlie ci Elika i a thungenna pen a lungsim ah a khentatsa pen ngen a ve mipi mai-ah. Stage tung a kah ciangah a ngen hi lo cih pen i theih ding. Ahi hang tua ngen khek ding pen ama sung pan haksa mahmah ding hi. Ahi hang tua mai lawmnu pen za a kizawh mana mipi lakah ngen khek thei ve. Tua ciang Mangkangte khawng thu a ngen ciang mut ngen lo, amau laidal tawh en hi ven. Tua ciang amau lungsim a tamzan khinte, Kha Siangtho tawh na kiho khin, Pasian tawh na intimacy with God a cihna, Pasian tawh kinai tak, relationship bek hi lo, a kinai mah, relationship sa kinai zaw pen kihona, kilawmta bang ahi sang a thuk zaw kihona pen, tua pen intimacy kici in, tua bang a na neih cianga mawhmaisakna na hi mawk. Ama dinga haksa mahmah ding i theihsa, i pasal khat, i zi khat min thatsakin hong maisak ing cih ding pen a haksa mahmah. Ahi hang a lungsimah, aw, mihingte i lamtawp pen sihna hi cih pen tel lua e. I nuntak sung bang manpha, bang manpha teng sem hang cih na tel khin ahih ciang ka lawmpa i sep pen Pasian a dingin ah na thupi tampi sem khin hi cih tel lua ahih man, tua ciang a lawmpa paina ding tel lua ahih mana a maisak zo na hi mawk ahi ve. Pasian tawh kinai taka na kimu kha, Pasian tawh kinai taka na kiho kha ahih cianga Pasian tawh i kinaina munmunah suahtakna na om a, mawhmaisakna na om a, kamnemte kizang thei a. Amen. Tua ahih manin ah hih munah Kha Siangtho tawh na kidim hi cih ngen nuam hang. Hi in tua mah bangin ah bangci, a tua nu Elika i ngenna bang, Jesu in zong na ci a ve mete, singlamteh tung pan ci a ve, hihte in bang sem hiam, bang hi hiam cih thei lo hi. Topa amaute mawhna na maisak in ci mete. Luka 23:35 ah tua bangin ah na kigen a, amah zong tua Lai Siangtho munsan mah na siksan in ah lungsim na sa mahmahpi, a na sakna sangin ah Pasian tawh a kihona, Pasian ahihna lianzaw ahih lam pen hih munah na kilang hi. Tua ahih manin ah ei a dingin ah i Lai Siangtho kammal in ah i nuntakna hong nosuahsak a, mawhna i maisak zawhna pen Pasian in ah eite a dingin ah lim na hi in ah, eite in ah a nungah a zui dingin ah nang le kei zong hong deih ahihna hih munah hong kilak hi. Nambat nihna, Nihna dinga pen khatna ci ni. A nihna Stephen zong, Stephen zong bang ci? Sawltak a lian 7na, 50 le cih kimah, 54 kimah bang ci hiam cih leh Stephen kiman in, aman upate mai-ah, siampite mai-ah, no kamsangte, nidangin na pu na pate na that uh a, ci hi ai ve. Hong ngen suk ngekngek, amaute mawhnaten hong pulak ngekngek ciangah bang ci? Hong pulak ciang lawmte bel a huisak e, heusuak luai ta. A heusuak luai in bang ci hiam cih leh Stephen pen Kha Siangtho tawh kidim ci. Kha Siangtho tawh kidim in ah, a maitang khawng pen hong tang in. Tua khit ciangah bang ci hiam cih leh mipite in hong deng ai ve. Hong den ciang bang ci hiam cih leh a kammal ah 60na, Topa aw, hih mite mawhna na maisak in, na ci ai ve. Amen. Kha Siangtho tawh i kidim bek ciang a piang thei na hi mawk ei guai. Tua hi cianga tua bangah nuam in, tua a cih khit ciang si hi mete. Tua hi manah tua khit ciang bang, Kha Siangtho hong om ciang, Kha Siangtho tawh i kidim ciang, Sawltak a lian 4na ah Peter le Johan kiman ai ve. Kongpi hoih ngei ah khebai khat a damsakna hanga amau zong na kiman. Kimat ciangah thumten thu ngen, thu ngen ciangah amau hong suakta, hong suaktak ciangah lawmten thu na sitsit in a tomin gen leng 3na, Sawltak 3na pan hong om vak in ah 4na, 8na bang ci? Kha Siangtho amaute tawh kidim in bang ci? Amaute sungah Pasian kammal hangsan taka ngen ngam nading tha om ci mawk ai ve. Amen. Kha Siangtho om ciang tua Kha Siangtho dim ai ciang tua mun pen hong ling hi ci lai ve. Tua Kha Siangtho tawh i kidim ciang a piang ngei lo khat piang cih pen i thei, i tel ding. Tua ahih manin i nuntakna zong mawh maisak zawh loh ding khat i maisak zawhna tua Kha Siangtho vangliatna khat hong om ciang, Kha Siangtho tawh i kidim ciang a piang ahih lam ngen nuam hang. Tua ahih mah bangin ah i nuntakna ah Kha Siangtho pen bang ci? Korin nihna a lian 3 neu 17na, Topa pen, Topa i cih pen Kha Siangtho hi a mete. Kha Siangtho omna munah suahtakna om hi. Amen. Tua ahih manin ah Kha Siangtho, Thuciam Lui sungah Kha Siangtho pen kha kici ziau in ah, a hiang a Mang lai-a spirit mah ci lel ci ni. In ah hih tuna Kha Siangtho tawh kidim ci bang, zani-a Mangmuhna bang hi leh, Mangmuhna lian ah, Johan pen Kha Siangtho tawh kidim mete. Spirit tawh kidim, tua khit ciangah mangmu e. Mangmuhna Pasian i a piak vision te kimu. Aw, mi in zong mu thei leh zong i muh theih ding hi lo hiam? Mete. Tua hi ciangah i it ngaungau a i sap ding cih pen na kihaw kha ding. Tua ahih manin ah Kha Siangtho tawh kidim ding cihte ei zong zui dawn laitak Kha Siangtho tawh na kidim het lo ding hi ve. I piangthak hang maw? Gentehna, piangthak mah zu dawn, kidim vet lo ding hi ve. Aina, kha in deih lo ding hi ve. A hiang, kunpawng khaini khawng i zang leh zong bang ci? Kha Siangtho tawh kidim nai lo i cihna hi ve leh. Aina, tua hi ciangah hopihna thak, a thak i, a Topa ompihna pen a kingah lo ding na hi mawk ahi ve. Pongman nungah kipaipai ding na hi mawk. Tua hi ciangah Kha Siangtho tawh kidim un a cih ciangin leitung ci le sate deihnate i lakkhek zawh a, Topa tawh i kalsuan ciang intimacy, tua a kizin ni taka i om ciang tua ama sungah liberation a thaka hopihna pen hong pai theih nanga bang ci hiam cih leh denga mawh maisaknate. Amen. Leitung nate i lakkhek zawh taktak ciang mi a tawh kibang lo Pasian hopihna, Kha Siangtho hopihna pen ei sungah hong om ding hi cih pulak nuam hang. Tua hi manah, Thuciam Lui sung tawmcik ngen nuam hang maw, denga teng pen Thuciam Thak ci ni. Thuciam Lui Thukhente a lian 14 sungah, 14 sungah Samson hi inah. Samson pen Timnah ah va pai inah. Timnah a pai ciangah tua humpinelkai tawh kituak mawk ahi ve. Kituak mawk ciangah a sungah bang ci, kha, Pasian kha hong om hi ci ahi ve. Hong om vat, hong om vat ciangah bang ci, humpinelkai pen om maihpih ziau dan ahi ve, lawmpan na pei ziau e. Pasian kha hong tun mah pen a lauhuai hi napi in, a hiang Pasian kha hong tun ciang a piang ngei lote piang e. Amen. Tua hi manah, aw, Pasian kha pen om tawntung napi in, a hiang i kidim ding cih pen level khat na om lai ta cih pen i theih ding pen na kisam mawk. Amen. Pasian hong tonpihpih napi in na lamdang a pian nang a level khat i kisapna cih pen hong kilangsak hi. Tua mah in ah ding ai cih mah bang Topa i cih pen Kha Siangtho hi. Tua Kha Siangtho om le suakta ding, nuamsa giat ding, kidim giat ding hi man ah. Hi in ah tua khit ciang Joseph tangthu ngen le hang a tomkim theithei in ah minute 15 sung ahi man ah, Joseph pen i theihsa mah bang a sanggamte Reuben ahi zong, Judah ahi zong, amau tengel i hotkhiatna hangin ah, hong suakta ci ni maw? Amau tengel deihsakna tawh hong suakta in ah Egypt gamah zuakna hong ngah in. Ahi hang ka thangah mahmahna bang hiam cih leh 39na sungah Joseph, Topan Joseph ompih hi ci mawk hi ve. Potiphar inn a om ciang, Joseph a tun ciang Potiphar inn sung pen khangpi a khang ci mawk. Bang hang hiam cih Topan amah ompih ci. Kha Siangtho in amah ompih. Kilang lua ahih manin ah Potiphar in ah ama neihsa teng uksak mawk ahi ve. Ama neihsa teng uksak in Kha Siangtho tawh bangzah tak kidim ding hiam cih leh a pi in ah nisim mawhpih ding a zol hi ci mawk ahi ve. Kha Siangtho tawh kidim dan maw? Tua pan ah a lotkhek zo hi zen ei. A nei bek hi lo, a dim man a, a ompih cih tak a ompih man a a suakta hi. Tuni in ah kei a kipan a kimawh thei ziauziau, i hih ziauziau pen i neih bek tawh kingah lo na hih lam, i dim ding a kisap lam Joseph tungah hong hi. Tua ahih man ah a sanggamte in a zuak hi napi in ah tha ka ngah mahmahna pen bang hiam cih leh mawhmaisakna i cih in ah Pasian a hi i cihna. Joseph in bangci a sanggamte in a zuak hi. Ei mihing lam pan zong haksa i sak ding hi. 45 sung, Paikhiatna i simkhawm dia. 45, 4 pan 8 dong sim dih ni ei. Maw, tua sungah Joseph i kammal Paikhiatna ke piancil. Paikhiatna ke ci ciang piancil a cihna hi zaw hi. 45, 4 pan 8 i mu leh sim diam. Khat, nih, thum. Tua ciangin Joseph in a sanggamte kiangah, ka nai-ah hong pai un, hong thum ing, a ci hi. Amaute in a nai-ah hong pai uh hi. Amah in, kei pen Egypt gam hong zuak uh sanggampa uh Joseph ka hi hi. Hih lai-ah kei nong zuak manun tu-in lungkham kei un. Nomau tungah kihehtawm kei un. Bang hang hiam cih leh nuntakna a hu dingin note mai-ah Pasian in kei hong sawl hi. Bang hang hiam cih leh gam sungah kum sung kialpi hong tung zo hi. Lo khawh loh, an lak loh ding kum nga om lai hi. Note adingin lei om lai mi a hingsak ding le note adingin a suakta mi tampi a kem dingin note mai-ah Pasian in kei hong sawl hi. Tua ciang ci phot lel ni maw? 7 ciang ci phot ni. Tua hi-in ah Joseph in ah a sanggamte lehsap hi zaw hi ve. Mete. Hi-in ah Pasian i ompih zia, Pasian i a makaihna, tua ahih manin ah a sanggampa in maisak hi zaw hi ve. Amen. Maisakna pen Pasian tawh om a, Kha Siangtho tawh a kidimte tungah Topa kiang pan hong pai hi. Maisakna pen om lah lo ding na hi cih pen gen nuam. A tawpna ah a pa a sih khit ciang bang ci hiam cih leh, hih tengah, 50na, 15 panin ah, 21 ah ci leng ci ni maw? Hi-in ah a sanggamte in bang na ci hiam cih leh, aw, i pa la si ta. I pa om man a i sanggampa in ei pen hong hing bawl bek hi inteh. Amau ngaihsutna hi ve. A yang sanggampa in tua nan ci lo hi ei. Mete, khat veivei ciang Pasian in ah, ei a ding a hoih pen gelsak napi in, a yang ei i lungsim na hoih lo zaw ciang a hoih lo lamin na kingaihsun kha zaw e maw? Tua ahih manin ah i nuntakna ah, Topa kiang pan hong pai ahi. maisakna pen ei zong a nei theite ahi hang. Amen. Tua hi-in ah ka nuntakna teci khat hong pang ning in, tua tawh hong khup ning. Hi-in ah hih pen a piang thei ahi ka cih ka nuntakna khat sin kha ing, khatvei zong ngen ngei kei ning in ah, Pi Dawta ka va ciah a, thunget cihtak a ngen ka hi ve tua khawng ah bel maw. Lai Siangtho hong sim pia sim nuamsa mahmah. Nipi ni e, zingsang khat, zingsang nai 5 khawng ah tho in a thungen, biakinn a thungen a ka om om leh, nidang a ka sum uh, ka sum hong leitawi ngei khat ci ni. Ci mai liang 2020, idea. He, ni khat, 20 a hong leitawi. Hi-in ah, tua lianin pia le pen dollar 5000 khawng pha ding ei ve. Hong pia lenlen maw. A met ding a hawk khan, a hiang amau bang ciam ci leh hong pong e. Hong pong in a lo hong pong e. Hong pong in ah a lo la nuam leng a tettan bei khin e. Kiciamna bei ta. A hiang Pasian bang ciam ci leh tua ni hong hopih, cihtak hong hopih in. Maisak in ci mawk e. Ei zong sum nei veva a ci hi peuhmah lo. Ei zong leiba nei. A hiang a Pasian in maisak in a cih ngeungau pen ka lungsim a om in piang. Kei pen Pasian hopihna cih pen tel ka hih manin ah, ciah in ah ken kuanpihte tawh ka kicih ciang vua, ka kikup ciang maisak zo vet lo e. Ken maisak zo napi ing. A hiang ei bek a kinungta hi lo, innkuanpihte tawh a kinungta hi, innkuanpihte in maisak zo lo ai ve. A hiang tua pen kal nih bang kai hi. Pasian in tua ka maisak masiah pen ka lungsim ah, ka lungsim ah hong om denden, hong om denden in. Sawtna ciang a kei mahmah va pai in ah, amau inn ah ko va pai in ah, nong leibat uh pen hih na lo laibu tawh ci-in ah a inn va pia ka hi ve uh a. Hong maisak ung, Jesu min tawh hong maisak ung, va ci ka hi ve uh a. Amen. Aw, Pasian tawh kinaitakin kiho leng maisak lai ding om lo na hi mawk a, cih pen ka nuntakna na sin ngei ing. Amen. Tua hangin ah Pasian in bangzah tang hopih hiam cih leh, India ka va pai in ah, tua ka va ngen ciang, India sungah ei Manipur lama sumbawl nupi khat in ah tua thu ka ngen ciang na kap kei a mah. In ah mi in ah a sum na ba in ah pia zo lo. Pia zo lo ahih ciang a, a sik ciang la pia zo lo. In ah kitawng zawsop. Tua ciang aman tua a sum in amah lehhen e. Lehhen in ah tua ni a kipan ka hopih in ah ka maisak ci mawk hi ve. Amen. Hih in amah la suakta, a langlamte la suakta hi mawk. Tua hi ciang mawh maisakna in suaktasak hi ci ni. Amen. Tua hi ciang a tua va pai in ah, va paisuk. Aizawl pan a Sia Lalnote pawlpi ah tua mah va ngen leuleu. Assistant pastor pa, Sia Tuang, ka ngen leh, kei zong evangelist siate khat in scooty lei nang a sum leitawi in pia zo mahmah lo in ah, ka lungsim ah la om, amah la nuamsa lo, kei la nuamsa lo. Om in ah, bangbang ahi zong kizo ing ci mawk ahi ve. Amen. Ka maisak a kipan ka lungnuam ci. Praise the Lord. Tua hi mawk e. Va paisuk leuleu. Tonsim ah teci pang, hih principal pi khat, sangsia pi khat, a tangval cil va vok man na kiba in tu dong laibu ah na koih lai dan hi. Maisak vet lo dan ahi ve. Siapi hi hang maw. Hih munah siapi tawh siapi lo tawh kisai lo hi ei. Kha Siangtho tawh nang bangzah ta zian ni. I zian nina tungtawn a maisakna na om bek e. Amen. Teci bangin ah tua munah pen a lamdang, tua siapipa zong suakta mawk ahi ve. Praise the Lord. Aw, kha nasepna cih pen sia le sia lo kisai kei ei cih pen ka nuntakna mu ing. Tua ahih manin i nuntakna ah Pasian hopihna i gah le i sankhak le sep pah ding hi. I sep masiah pen kikalsuan thei lo, i lungnuam lo, mawhmaisakna in ah i lungdam hi ei. Dinga Elika a pasal a si a thatsak pa a mawhna a maisak pen amah la lungnuam ding, a misipa mahmah, a thatpa mahmah a lungnuam ding ahi ve. Kising mahmah ding ven. Mate, hihte in mi hih zahtak itna nei. Hih mawhmahna, hih mawh, a mawhna a maisakna hang leitung a revival a tung hi mawk ahi ve. Na ci uh hia? Ei, i nuntakna mawh hih cihtak kei na cih khat, na maisak khat pan teci pang lel in. Maizum ding kei, a sem ding pen Kha Siangtho hi, na sem thei lel e. Amah zong tua a ngen zo pen hih zah in ah Kha Siangtho in na sem ding zong ngaihsun kha lo ding hi. Ahi hang social media minthang in revival a tung hi mawk e ve. Amen. Tua ahih manin ah Pasian pen mawhmaisakna pa hi giat e. Kha Siangtho tawh i kidim ding thupi giat e. Amen. Tua ahih manin ah leitung ci le sate deihna nial in ah Kha Siangtho tawh i kidim ding Pasian in nisim a deih tawntung hi ci-in ah tuna teng tawh pulak nuam hi ing ei. Biak Pasian in a thakin thupha hong piaksak ta hen.